Okay, hello Muad, how are you? I'm fine, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah. So, where are you from? I'm from Sudan. Okay. Sudan and Khartoum. Okay, so is everything well with you? Again? Is everything well with you? Alhamdulillah, but my country is in where before 2 years ago. Yeah, I understand. I'm sorry for that. Okay, so you're ready to speak in English? Yes. Okay, so let me ask you the first question. Can you tell me about yourself? My name is Muaz Saleh Ahmed. I was born in Saudi Arabia in 1983. I'm graduate Umdurman Al-Ahliya in Sudan, accounting and economic. Okay. Good. I'm not married. Okay. I'm single. اوكي. طيب يا معاذ، عاش جدا والله. لو انت خدت بالك وانت بتتكلم معايا ان اوقات الاسئله مش بتفهمها او تسمعها من اول مره، فبعيد نفسي اكتر من مره في شويه كلمات بسيطه ساعات بتتلخبط فيهم كنطق، زي كلمه war. في شويه حاجات في الجرامر محتاجه تتظبط، ساعات لما بتيجي تقول الجمله بتبدا ان انت تفكر كتير قبل ما تقولها، فده كله بيدينا معلومات كده عن المستوى بتاعك اللي هو A1. بس كده، شكرا جدا يا معاذ، مع السلامه.